Temetzontlajpaloua nikan campa nichanti in xochitlahtoli yau uan acanon xoquihpia icnitzitziuan. Los saludo con mucho gusto. Este poema va dedicado para quienes ya no tienen sus cercanos y le enviamos este poema. Se llama Se fueron mis fuerzas. En náhuatl se llama así. Yoyahqui noyolchicahuanqui. Noyolchicahuanqui yoyahqui. Xoc niquiminta. Cuac ajaca ninemilia ica yame tlapitza. Cuac xaca nahuati ninemilia ica quitlalia imahpil ipan iten, tlanemilia. Noyolchicahuanqui yoyahqui. Xoc nicohtic. Cuac ninotelquetza nomiteyohuan yemaniya. Cuac ninehnemi nocxiuan cuecuetlaca. Noyolchicahuanqui yoyahqui. Xoc nipatlani. Nitzacuiltica on tlitl. Uan oquicahque noyolchicahuanqui. Quihtoua ica ihcon noscaltise nomastacapaluan. Se fueron mis fuerzas. Se fueron mis fuerzas y yo ya no los veo. Cuando hace viento, silban sin ganas. Cuando hay silencio, susurran despacio. Se fueron mis fuerzas y yo agonizo. Cuando estoy de pie, mis huesos se ablandan. Cuando camino, mis pies tiemblan. Se fueron mis fuerzas y no levanto vuelo. Estoy ocupado en conservar la llama que dejaron. Dicen que así crecerán mis alas. Muchas gracias.